Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Pini Jangmi niphai 11 arni, Imun Punjabi atruck Rongkhelan along ihum scooty aphan patongphit. Pini Jangmi achiklo niphai 11 arni, Diphu Rongkhelan along ihum Punjabi atruck scooty aphan kepatong ajok scooty kevek abangpi Binda Hasnu kopai keme ajok kachingkoi pen apran chepajokponlo. Sitame scooty abangke truck arlo lutchok amat chebengpetlo pusi birta kelongdun. Lapen truck number AS01 AC 8646 lapen truck kevek abangphu mate driver aphan raikom saikhi atum cheparedengponlo. Lapen scooty kevek abangpi lake Manja asor pusi pachinipon. Lapen apinan ke Diphu lapen scooty kevek abang menmen kechon pen amat akeng along arlong kero pen areng ahu keso pon ke dolo, bonta apran kejoklo. Lapen pu Punjabi atruck kevek abangphu amen lake Prayer Ridin Arong, lake Udali Tiniali Dongka asor pusi gari kevek abang pen chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pini Diphu Club along Kendijo Committee pen pherangke amei kephapon. Pini Diphu Club along Kendijo Committee pen pherangke amei kepha, bangso pherangke amei kephapon angkok alamthe ke lapu henlo, non kevangji niphai 22 Rongali Bihu ningkan 66 anlo keletang. Lasi non lethot ta niphai 22 pen 24 an Diphu Club along Rongali Bihu palonponji. To tangte pherangke athengno kaningjepon alam angton pen arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. আমি আপোনালোকক জনাব পাই সুখী হৈছোঁ যে ডিফু কেন্দ্ৰীয় বিহু সমিতিয়ে 2002 চনৰ পৰা, 2000 চনৰ পৰা বিভিন্ন সামাজিক সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানৰ লগত একেলগে পতাকা উত্তোলন কৰে। এই পতাকা উত্তোলন 22 তাৰিখে পুৱা 9 বজাত সমাপন হ'ব। ইয়াত বিভিন্ন সামাজিক সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানে সহযোগ কৰে। প্ৰায় 30টামান সামাজিক সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান জড়িত থাকে। আৰু ডিফুৰ সকলো ৰাইজৰ সহযোগত আজি প্ৰায় 66 বছৰ এই কেন্দ্ৰীয় বিহু সমিতিৰ অনুষ্ঠান উদযাপন হৈ আহিছে। গতিকে আমি ডিফু কেন্দ্ৰীয় বিহু সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আৰু ডিফুবাসী ৰাইজৰ হৈ সমূহ অসমবাসী ৰাইজলৈ আগন্তুক নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আমাৰ যাতে অনুষ্ঠান সাফল্য হয় আৰু সকলোৰে সহযোগ কামনা কৰিছোঁ। 5001 টকা, দ্বিতীয় পুৰস্কাৰ 3001 টকা, দাতা শ্ৰীযুত অৰূপ কলিতা। আৰু কিছু নিয়মাৱলী আছে, নিয়মাৱলী মই গাই দিছোঁ। প্ৰতিযোগিতাত কোনো আমন্ত্ৰিত বিচাৰক নাথাকে। প্ৰতিযোগিতা আৰম্ভ হোৱাৰ আগে আগে সেই সময়ত উপস্থিত থকা আৰু বিহু সম্যক জ্ঞান থকা সমিতিৰ পাঁচজন সদস্যক প্ৰতিগৰাকী প্ৰতিযোগীৰ বিপৰীতে একোটিকৈ নম্বৰ 1ৰ পৰা 9ৰ দিয়া হ'ব। পাঁচজন সদস্যৰ নম্বৰৰ যোগফলেই প্ৰতিযোগিতাৰ ফলাফল হ'ব। অপ্ৰত্যাশিত পৰিস্থিতিত সমিতিৰ সিদ্ধান্তই চূড়ান্ত হ'ব। প্ৰতিগৰাকী প্ৰতিযোগীৰ সদস্যৰ সৰ্বোচ্চ সংখ্যা আঠজন। প্ৰতিযোগী আৰু সহযোগীসকলৰ খোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰা হ'ব। ডিফুৰ বাহিৰৰ পৰা অহা প্ৰতিযোগী আৰু সহযোগীসকলক থকাৰ ব্যৱস্থা কৰা হ'ব। আৰু অসমীয়া জাতীয় সাজপাৰ প্ৰতিযোগিতাৰ নিয়মাৱলী হৈছে, প্ৰতিযোগিতা চলি থকাৰ সময়ত নেপথ্যত সুৰ বাজি থাকিব। আগতীয়াকৈ সমিতিৰ পৰা নেপথ্য সুৰ সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিব। বিচাৰকৰ সিদ্ধান্তই চূড়ান্ত সিদ্ধান্ত বুলি বিবেচিত হ'ব। ইয়াৰ পিছতে আমাৰ সন্ধিয়া 8:30 বজাত প্ৰথম নিশাৰ সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান উদ্বোধন কৰিব আমাৰ চৰেণ ব্ৰহ্ম, উপসভাপতি, ডিফু কেন্দ্ৰীয় বিহু সমিতি। স্থানীয় শিল্পীসকলৰ দ্বাৰা বাৰেৰহণীয়া সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানৰ লগতে অসম খ্যাত খিচিৰি কৌতুক গোষ্ঠী। ইয়াৰ মূল আমাৰ স্থানীয় শিল্পী শ্ৰী ৰাজীৱ ক্ৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এই খিচিৰি অনুষ্ঠান প্ৰদৰ্শন। Pherangke Jirsong Terang ahin pen Roswell Hanse ahem me kecho pen kesungvek atum aphan kerap kepajirpon. Samelangso Police Station keparlopon Langlokso Inghan Aphule Sarthe Tokbi arong amekar Roswell Hanse ahem me kechopidet ajok Roswell Hanse hemtun isi kesung thektik apor ahut pherangke Jirsong Terang pen kerap pajirpon abirta nelitum pherangke pen birta nangpalepon. Kedamtang niphai 10 arni porphai 3 ra chitim apor Roswell Hanse ahem adung inglong meran kecho pen ahem an menmen labangso meran kacheteran lok ajok labangso ame kepamepdunji aphan bor-iponlo. Bonsitame labangso ame kecho akar kethe parpik ajok Roswell Hanse ahem me chopilap ajok angton pen anta me cholap ajok non abangke alanglitum asomar pen dochomsi non amat alangli kedo adim kave lapen kecho ason kave ajok kesung thektik apor ahut aning keme abangphu abangpi atum aphan kerap chohangpon. Lasonsi Samelangso pherangke Jirsong Terang pen pini adim along an paleponsi kerap pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Diphu alangroi along Diphu Mini Super Board Committee atum pen kapangthir asai kedengpon. Jangmipo niphai 11 arni Diphu ahithi along Mini Super Board Committee atum pen chepatirpiponsi Diphu alangroi along kepangthir asai kedengpon. Lapen Town Committee atum pen puthot kachoningripon ke Diphu alangroi akung along kedo atum aphan pachini ke hormu hortar kevar kachere akenangsot athema jongsi lang along aketer varthiplo pulo tangte lang keli athai avelo. Mo ke hem along lang inglum thippo. Lapen ke emethang si sunglepo. Lasi hithi aphan chinghonra kevar abang kachere akenangsot lapen nelitum Town Committee atum penta langroi kepangthir lok ke arnivang amat un-elo, lasi kachepangthir akenangsot pusi pachinipon. আজি ভাৰতবৰ্ষৰ স্বচ্ছ ভাৰত মিছনৰ অভিযানত আমি ডিফু মিউনিচিপেল বৰ্ড আণ্ডাৰত আমাৰ 1 নম্বৰ ৱাৰ্ডত যি চাৰ্চে কলনী ইয়াত নদী বৈছে, যোৱা 2 বছৰত আমি বানপানীত বহুতো কষ্ট পাইছোঁ। সেই কষ্টৰ পৰা ৰাইজক অলপ নিকাহ দিবৰ কাৰণে আমি ডিফু মিউনিচিপেল বৰ্ড চেয়াৰমেনৰ আণ্ডাৰত আজি আমি এটা চাফাই অভিযান লৈছোঁ, যাতে ৰাইজকো আমি ইয়াৰ পৰা আবেদন জনাম। আমি বাৰে বাৰে চাফা কৰি থাকোঁ, আপোনালোকে এই নদীখনৰ যত্ন কৰিব লাগে, নহ'লে আকৌ বানপানীত কষ্ট পাব। আপোনালোকৰ লগত ডিফু চহৰৰ যিমান জনবসতি আছে, সকলোৱে কষ্ট পায়। সেইকাৰণে আমি ৰাইজক অনুৰোধ জনাম যে আপোনালোকে আমাৰ লগত সহযোগ কৰক আৰু এই নদীখন চাফ চিকুণ ৰাখিবলৈ যত্ন কৰিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ।